Heddiw, da ni yn blant Sgwrs Caban yn gwerthu t-shirt I gael safle trefntadaeth I Gŵyl Ffestiniog. Yn ogystal, da ni'n gyrru darn o flechan hefo logo yma. Ni'n gyrru nhw I bob un gwlad sydd yn y byd, a da ni'n rhoi nhw i'r beth ti'n gael nhw? President o bob un gwlad, da ni angen talu, am bod nhw'n cweit ddrud I gyrru, maen nhw'n fatha 7 pint yr un. A dyna pan da ni'n gwneud hyn wan, so gawn ni hawl pres I yrru nhw, cos da ni angen stamp o bob dim. There's a Scottish World Heritage site on the other side. Oh, Welsh one. This is why we're doing it, to get a So there's a Scottish Welsh Heritage, and you'll get a Welsh one eventually soon. Yeah, so. because this It'll is be why good we're luck. doing it. Ni'n lliwio'r gledydd, da ni di reid yn yr envelope ac yn barod I gyrru. Da ni'n gorfod sgwennu enw'r rheolwr, da ni'n gyrru'r llythyr I a roed ar y llythyr. Dyn da ni'n roed llythyr da ni di sgwennu, un ma Syr di sgwennu, a llechan da ni di beintio. A llun o'n i'n gafal yn y llechan mewn amlen a gyrru nhw I wlad. Si sgwennu llythyr I Jeremy Corbyn. Nes I etab ddoe. Wel, da ni wedi torri dros, dwi'n cofio faint o lechi bach yma, bosib 200, 300 o'r lechi bach yma I fynd I ysgol Moelwyn. Mae'r peth wedi mynd yn viral fel maen nhw'n dweud, ynddi. Da ni wedi rhoi crysa ti iddyn nhw hefyd. Cwmni llechi, da ni, cychwyn o Lechi Cymraeg wrth gwrs, a da ni hefyd yn mewnforio a gallforio. Ac da ni'n cynnyrchu pethau yma sydd I gyd yn neud efo architectural pethau felly, o topiau geginau I sils ffenestri, tiles, hadd I gratiau yma sy'n mae'r busnes o wood burners ma'n fflio mynd ar hyn o bryd. Da ni'n gyrru pethau ni ar draws o wlad felly. Mae'r cwmni wedi cael ei sefydlu yn Bro Ffestiniog yn flwyddyn 2000, Mehefin 2000, jyst yn fach I gychwyn. A wedyn mae'r busnes wedi tyfu o fanna. A wedyn yn 2005 symud I lawr I Porthmadog. A mae 'na 7 ohonon ni yn gweithio yma I gyd, a mae pawb sydd yn gweithio yma yn dod o Bro Ffestiniog efo cefndir y byd llechi. Yr unig un sydd ddim yn dod o Bro Ffestiniog ydy Vicky sydd yn dod o Pwllheli. Yn I sydd wedi rhoi to ar y byd, just. We roof the world oedd o'r hen ddywediad ynddo. Ac o cerig neu llechi Blaena, gymaint yn well na cream crackers oedd nhw'n produsio mewn chwareli eraill ynde. A ddechreuais I yn Chwarel yn yr Oakeley yn Blaena yma, yn y 60au cynnar. Ac yn anffodus oedd y chwareli yn y cyfnod yna yn Crebachu. Oedd cyflog chwarel ddim yn y ban yn sari oedd o tua 9 punt a 20 o gyflog basic felly te. A wedyn o'ch chi'n cael bonus diwa mis teip o beth te. So yn y 60au ni oedd mae hanodd disgrifio fo, ond a lot o'r hen wariars yno, y chwarelwr profiadol. Ac o'ch chi'n cael eich roed I mewn, os o'ch chi'n cael gwaith efo un o hini. A wedyn o'ch chi'n dysgu gymaint mewn cynlliad amser. Ond wwan, be dwi'n sôn am yr waith I oedd o dan ddaear yn I fel crigiwr de. Stydio'r graig de. O'ch chi'n mewn y bora a cyrraedd. Da ni am banad oes? Ia, gyma ni banad bach, ia na chi. A dy fydda'n istad yn... Be di'r plan i rywyd os? Ia, be di'r plan i rywyd? Ia. A roedd i anna bach, yn cael ryw gatiad bach. A wedi fydda tanio. A honno'n cymryd jyst I 10 munud oedd I gael honno I fynd. A wedyn cerdded yn lle bach a stydio'r graig de. A wedyn yn y meddwl ni fel ogia ifanc, oedden ni'n gwybod oedden.
twll bleru fanna, twll bleru fonco na hi, de. Ia. Swn i fel, beth ti fel sa'n i reid twll bleriad yn fanna. Ia, iawn, dos a'n neud o fan. Hwnnw oedd, os i'ch chi, ysgol i'r ogia ifanc, de. Ac oedden ni'n griw gwylio'n gwyllt ac naturiol, dringo i fyny ar y graig ma, fatha sa chi wedi cael eich geni yno, de, ar y bethau. Ac oedd cyn bwyd ar y graig yna, gorau chaen am dy goes yn iawn. Wel, fe sefydlwyd y band yn 1864 dros ganrif a hanner yn ôl bellach yn Ffestiniog gan y chwarelwyr yn gyntaf lle. Ac yn fuan iawn mi ddoth yn un o'r bandiau pres yn Woca ym Mhrydain. A dros y blynyddoedd mae hynny wedi peri i fod a mae wedi bod y fan llwyddiannus iawn ar hyd y blynyddoedd ac wedi parhau yn ddidor a mae hwnna rhywbeth arbennig iawn yn mis bandiau pres. Nath o ddim torri fyny hyd yn drwy'r ryfel byd. Oedd y band yma Ffestiniog yn dal i fynd. Dwi wedi ymuno ar band es o'n i tua 8 oed, a dy gan o'n si gychwyn. Mi oedd yn had wrth i fod efo bandiau pres, o hyd y recordiau'n cael ei chwarae cwn y tŷ, ac o'n i wrth y modd yn gwrando ar y band mewn carnifals ar ei bethau felly. Dwi'n cofio rhyw diwrnod teimlo dda, sy'n wedi cael gogor hyn, ydyn athio fanna rili, a fel dwi'n dweud 20 mlynedd ymlaen, dwi dal yma heddiw lle. O'n i yn gweld dad a'n chwaer o chwarae corn, wedyn o'n i eisiau dysgu, a wedyn eisiau ddechrau dod i mewn iddo fo, a eisiau i'r band bach, a wedyn wneud ffiw gradda, a wedyn cael dod i fan hyn. Da ni'n griw unigryw, dwi'n meddwl, criw llawn hwyl. Be sydd dda mewn band pres ydy, bod rhywun yn gallu cael cymuned o wahanol oedran. So allu rhywun eistedd mewn stafell fel hyn efo rhywun sydd tua 7-8 oed i fyny i rhywun sydd yn ei 60 neu hyd yn oed yn ei 2 yn ei 70. Ddim yn sbio ar neb yn fel unigolion. Da ni'n perfformio mhob math o bethau dweud y gwir. Da ni'n gwneud cyngherdda yn aml iawn fel mor gofyn yn dod. Da ni'n cystadlu. Arall pwysig iawn yn Ffestiniog wrth gwrs ydy sydd o cofio. Ac unrhyw wyl neu beth bynnag sydd yn dod i'n cyfeiriad ni, os fydda ni helpu allan yna, da ni ddigon bodlon gwneud wrth gwrs. Mae'r gwahoddiad wedi dod i'r band chwarae'r ffanffer swyddogol i agor yr Gŵyl Lechi a bod yn rhan o'r Cais ar gyfer trio cael statws treftadaeth y byd i'r ardaloedd chwarelig yn Gogledd Cymru. A mae hwnna rhywbeth anrhydeddus iawn i'r band eto wrth gwrs. A'r wyl sydd yn yr arfraith, sef Gŵyl Lechi yn ddigwyddiad newydd sbon yn y dre yma, ac yn gyfle gwych i bobl Blaena'r Cylch i ddathlu ein siartadaeth chwarelydol. Dydd Llun, ddoth yna criw i fyny i fama, o'na dwi'n meddwl 9 ar y trip. Nathon ni rownd y cwm i'r hen ffarm ac yn ôl yr un ffordd, ond oedd y tywydd yn ddrwg iawn. Mae yna air arall o'n i'n gallu defnyddio, ond dim â gamera. Oedden nhw wedi mwynhau y tŵr yn ofnadwy,
oherwydd y ffaith bod nhw wedi boddi hunan yn yr hanas y fwy na yn y glaw felly de. So do ar nhw fwynhau. A wedyn heddiw yma, di Gwener, yn anffodus ar ôl 3 diwrnod o haul, mae glaw yn ôl a dwi fyny nôl yma eto efo criw arall. Ond beth sy'n synnu fi y diddordeb sgyn y bobl pan da chi'n dechrau sôn am yr hanas y cwm a fel mae o'n ddarn o ffordd ar ei blaenau gael ei greu fel bod gynnach chi 2 ffarm, wedyn dim byd yn digwydd, wedyn mae rhywun yn ffindo llechan ac o'r Chwarel, wedyn bobl yn dod i fyw yma, bildio tai iddyn nhw, bildio baracs, wedyn y bobl yn bildio 2 gapal, stablau i'r ceffylau ddyn nhw'n ddefnyddio, pawb yn gweithio'n iawn, llechan yn ddechrau diflannu, a wedyn y bobl yn diflannu. Mae'r un peth i ddweud gwir wedi digwydd i blaenau. Yr unig beth sydd ddim yn Cwmorthin ydy, sa'n un pub yma, yn anffodus. Ond wrth gwrs, di blaenau ddim wedi gwagio'n llwyr gan bod diwydiant arall i dod i fewn i'r ardal hefyd. Teitl yr holl wyl oedd diwylliant ymysg diwydiant. So y dylanwad, dim llechi, pan ti'n dweud llechi gormod o weithio, mae'n mynd yn llechi, Gŵyl Lechi, mae'n o'n wyl, celf, cerddoriaeth. Erbyn heddiw mae'r adeilad yn gartraf i Clare a David Nash ac yn ganolbwynt pwysig i waith ers blynyddoedd. Wel, dwi'n gobeithio wneud y Gŵyl Lechi weithio, cos mae lot o waith tu cefn iddo fo wedi mynd ymlaen i drefnu fo. Ac cos mae'n ddiolchgar iawn i bawb sydd yn cyfrannu i'r wyl. What inspired to do this was with the slate tips, when they tip the slate over, they form sort of yeah, do you know what I mean? So they're not straight, they come like this. So that's what you see. Mae wedi dod ar gymuned ynghyd i ddathlu ein treftadaeth, ein hanes. Sut yn oed Llys Dorfil, so hanes Bro Ffestiniog cyn oes y chwarel yddol. Da ni'n di drio chwilio beth sy'n yna yn y lle yma o'r enw Llys Dorfil neu Llys Derfel, ar ein galw ar ôl Derfel Gadarn. Un oedd dim ond paffio fo Brenin Arthur. Dyna di'r stori, a mae o'n dweud hynna'n ffestinfab. Ac a fel da chi'n weld mae'r safla, mae yna lot o gerig a da ni wedi bod yn tyllu a wedi cael hyd i fwy o gwalia nag oedden ni feddwl yma. Da ni gobeithio fydda ni yma am 2 fis. Da ni eisiau ffeindio allan be di oes o. Maen nhw'n dweud bod o'n mynd yn ôl i'r canol oesol. Ond da ni'n mynd gwybod, a dyma di'r gwaith da ni'n mynd i wneud i drio ffeindio allan. Mae pobl eisiau tynnu lluniau o'r safle i gyd i weld beth sy'n ma i helpu penderfynu lle i roddio. Mae'n haws i weld lle mae'r cerrig os mae yna ddail. Ddoe oeddwn ni'n gweld topio'r cerrig syth yma. Ac yna redyn dros yr holl beth, ac oedd o'n edrych fel siap di greu gen ddyn yn ytrach na naturiol. A pan ti'n gweld y math yma beth yn yr ucheldiroedd, cystfaen, wel, ti'n cael yn yr oes hefyd, cyfnod cyn hanesyddol o bosib, alla ti gael peth yn y cyfnod Rhufeinig sydd y fwy sgwar. Wedyn heb gloddio, ti'n mynd gwybod, dyna y peth cyntaf, rwy'n yn meddwl, wel, dyna, mae'n edrych yn debyg i be da ni weld yn llefydd fel y Carnedda. Ond mae rhaid ti gloddio wedyn i weld, fel da ni wedi tynnu'r rhedyn ma o yma, mae ffurf y peth, yn dydy, lle mae Mary rwan, mae'n fwy amlwg, byna gornel yna. Mae hon i weld yn gyfochrog gyda yr un o flaen Mary. A dyn y cwestiwn ydy be mae hon yn neud yn canol os di honna di cael ei gosod ar ben y bedd. Cystfaen ydy bedd fel arfer i unigolyn a fel arfer yn defnyddio cerrig o'r mynydd, ond bod nhw'n dewis rhai efo falle o ymyl syth. Wedyn dydy o ddim yn grefftwaith ac dim mae rhywbeth maen nhw jyst yn hollol ymarferol. A sa ti'n creu cyst fel bedd. Ond bod na fel arfer, fel oedden ni'n trafod efo Bill, sa ti'n disgwyl capan am ei benno ynde, bod gyda ti
dy bedair ochr a dyn slapan am I benno. Dyn nhw'n syrdi... Y gist fel ti'n dweud, ar faen ynde, ar I benno ynde. A da ni'n gwybod mae yna rhyw garag o fawr fan hyn, ond fel arfer maen nhw'n cyfro'r y gist. A wedyn maen nhw'n rhoi carned o gerig ar I ffenni, ond dim bob tro. Fel arfer mae'r cist feini, maen nhw mewn llefydd a mae yna olygfa. A sbiwch i'r olygfa sy'n rong fan hyn de. Mae o'n fendigedig. Codi'r faen wan, sut oedden nhw wedi cael I yna, dwi'm yn gwybod achos mae dros hanner tunnall o. Mae wedi gymryd dipyn o strygl I chael I fan hyn, ond da ni'n gobeithio bod di ennill y dydd wan. A I feddwl na, os na cistfaen ydi o, na dos a neb di bod I fewn o fanna ys ta 2000 wrach o flynyddoedd. Pwy a fwy. Amser a ddengys. Dyn lle da ni'n cael yn paned, mae o'n edrych o ran maint, y cylch yn fanna, be fysa ni'n alw'n gwt crwn, Ceir-gwyllt maen nhw'n dweud. Rwan, mae rhywbeth felly'n dyddio o'r oes hyairn cyfnod Rhufeinig, brodorol. Felly, fe alla ti gael lloc cyfnod Celtaidd a cwt crwn, un opsiwn. Os di hwn yn gist fedd, so ti'n disgwyl I rhywbeth felly fod yr oes efydd sydd tua 1000 o flynyddoedd cyn dy gytia crynion o bosib, neu yn y millennium cynt falle, ie? Darn o bolyn di hwn, oedd yn mynd â letrig o Dolwen, lawr yn gwylod yma, I fyny i'r Chwareli ag I Blaena. So dwi eisiau jyst neud sgwar rownd o fo, wedyn llnau rownd o fo am reit isel, wedyn trio godio wedyn. Efo'r craen ysgynnu nhw, so... Oedden nhw'n mynd reit ar hyd, reit I fyny Blaena, so mae yna erill o gwmpas yma hefyd. A mae hwn di dod i'r golwg, oedd yn ar y polion, yn y syddion. Oedd hi'n I fyny ar y polion I fyny fela, neu fela, dwi'n siŵr. Ymddiriadolaeth Archeolegol Gwynedd wedi deithio ni am dyllu tu allan gyntaf i'r safle I weld lle oedd yn naturiol. A dyna ddaru ni. A mi oeddwn ni lawr ar hyd y wal ogleddol I lawr i'r gwylod. Ond ar ôl cyrraedd y gwylod, mi ddaru ni darganfod bod yna wal arall tu mewn iddi. So mi oeddwn ni ar ôl honno. Ond wedi gweld, oedd 2 wal yma ar bwlch rhwngddyn nhw. A mae'r 2 wal yn mesur ta 2 fitar I gyd o'i gilydd. Ac dwi'n wedi gweld yn byd tebyg I hynna yng Nghymru yma, I ddweud y gwir. Ac nathon ni feddwl wedyn na I amddiffyn y llys oedd yr waliau yma. Ac maen nhw'n dŵad a maen nhw yn lle mae'r entrance, da chi'n gweld y grisiau mynd I fyny a mae'n mynd drwy'r 2 wal sydd yn deud nad oedden nhw'n amlwysol bod nhw y 2 yr un adag oedd y sylfaen rhy fath wedi adeiladu ar y clai yma ac oedd y grisiau yn dod I fewn drwy'r 2 wal sy'n dal I ddeud bod y lle I gyd wedi adeiladu yr un adag. Oedden ni'n meddwl bod mae'r rhy fath, sa chi feddwl am gastell, mae'r darn isa o'r castell wedi adeiladu allan o gerig, a'r darn ycha, dwi'n mynd dweud yna oedd o, ond fwy na thebyg allan o bren, achos mae'r orthostat stones, mae'r cerig ar ei cyllydd, fedrwch chi'n adeilad mawr uchal fo nhw, maen nhw'n mynd I chwalu allan. Wel, mae'r lle yn lot hyn na da ni feddwl. O'r gistfaen, da ni wedi tyllu wan I lawr i'r gwylod, a da ni yn, fel mae'n galw'r bolder cle yn naturiol, a dos am byd yn is na hynny. So, os o'na rhywbeth yna, da ni wedi mynd drwyddo fo, neu mae wedi cael ei ddwyn, a mae fwy na thebyg yr esgyrn a falle wedi pydru I ffwrdd. Ond mae yna 6 o
archeolygwyr wedi bod yma a mae yna ddau yn dweud, ia, Cistfaen ydy, a mae'r 4 arall ddim yn siŵr. A dyna di'r sefyllfa ar hyn o bryd. Dydy o ddim yn naturiol na nhw, a da chi'n gofyn nhw o be arall fedar o fod, a dos am byd yn dod yn ôl. So, gyn bellad a dwi'n y cwestiwn Cistfaen ydy o, a Cistfaen iddo. Be ydych chi'n neud mae hyn yma? Wel, bwyd sgwrs fuddian am y cabana a bwyd lobsgaws. Be da ni wedi ffeindio allan am lobsgaws y chwarelwyr, de. Ti'n be oedden nhw, bwyd nhw adeg ynny mewn ffordd. Mae'r un vegetarian mewn ffordd yn droednoeth oedden nhw'n gael ond mae'n siŵr diffyg pres efo cig yn ei oedd sy'n cefn i hwnnw. Gweld vegetarian wwan fel rhyw dewis dydyn, ond dwi'n siŵr faint o ddewis oedd adeg ynny de. A bara brith go iawn de. Bara brith fel torth, ddim cacan. Meddwl am bara brith fel cacan dydyn, ond torth oedd hi. Ac am syniad gret yr Gŵyl Lechi de, i codni byddiad yn gyd am, mae wedi gwneud i feddwl sut oedd yr amser, a falle a rhyw fynd ar Google fel mae rhywun a cael rhyw bach o hanes. A dyn mae'r ysgol wedi bod yn andros o brysur efo'r darnau llechi yma dydyn a dwi'n just meddwl bod o'n rili syniad, mae blaena fatha perchnodi'r peth. Dwi wedi trio cefnogi nhw i gyd o'r wythnos yma ar ei ddechrau nos Lun yn y cyfarfod treftadaeth i drio stablu sefydlu treftadaeth efo ardaloedd y chwareli a wedyn mynd i weld y chwarelwr a wedyn nos Fawrth dyn ni'n gweld ffilm am agor yr ysbyty yn blaena a wedyn nos Fercher, be fydden ni'n neud nos Fercher dw? Dwi'n yn cofio. A dyn nos Iau, da ni yn fan hyn. Ac mae wedi bod yn wsnos a hanner nid y gwir ac yn falch iawn o'r gwaith mae bobl ifanc mae'n neud yn blaena. A dod wrth y modd cael teimlo bod hi'n cael cymryd rhan yn y peth. Un peth ydy bobl yr oes hon yn sylweddoli ydy pan mor ddim o'r crataidd oedd y drefn ag edwyd yn y cabana hynny. Gyda swyddogion megis llywydd, ysgrifennydd, trysorydd ac hyd yn oes sargiant. Unwaith o'ch chi yn y caban, o na ritual yn y caban. O'ch chi'n mynd i fewn i'r caban am nôl panad. O na un boi'n gorau berwi ticall. Ac ticall mawr. O llall yn gorau neud siŵr bod y supplies i mewn. O'ch chi'n talu bob wsos y te. O'ch chi'n dod â llefryd a siwgr y llun yn y tyn bwyd. Wedyn oedd caban yn fwr hir. Ac o'ch chi'n nhw llywydd. Llywydd y caban. Trysorydd. Ysgrifennydd. Bob dim felly. Ac wrth gwrs pan o'ch chi'n bita'r bwyd rwan, beth na, oedd y llywydd yn cnwcio. Fel pan oedd pawb wedi gorffan i bita, i chi gatanio'ch sigaret o'ch eisiau smog. O'ch chi'n cael smocio, nes oedd o wedi taro, cnwcio. A wedyn fydda yna, beth oedd ni'n meddwl amdano o'r sydd ond y llywydd yn codi. Wel, gyfeillion, mae gynna i newyddion heddiw. Fel da chi'n gwybod mae John Jones sy'n gweithio yn Cyw Por yn ysbyty lleol. A perig gwyddona am wsos neu ddwy. So, os ar wy'n mynd i'r bicio draw i weld o, edrych yn angen am bath. Iawn, ai, da ni bod rhywbeth yn dweud, ai heno. Wedyn o'r wedi, ia, ai nos ffordd. A wedyn, wrth gwrs, dwi'n wedyn, iawn, gyfeillion. O, ia, da chi'n cofio bod ni'n sôn am ddoe, am bod na hwn ar ysbyty, ia. Fys dyn dod hard o. Mae gan angen sebon a sigarets. Iawn. Mae gan angen sigarets o a peth. A pawb roed y 2 beth fynnag o gynnyn nhw'n rhydd. A chdi gael o bres o chi'n gario lawr na ni. Ond oedd o'n nhw. Dyn oedd llywydd yn hel nhw. A dyn nhw ti'n mynd o sori. Ynddo. Gera hynna yn o sebon a sigarets do. A fo. A rhyw beth a felly o te. O chi'n cael neud yn byd efo'i llywydd ddeud. Yn y caban. Wedyn, reit mae nhw wedi gwadd ni meddwl yn y ce, yr lefal ce,
Maen nhw isio cystadleuaeth canu tenor solo a cystadleuaeth adrodd neu stori fer fyd. Yna 3 fod. A mae hwnnw wedi ddigwydd di Gwener diwedd mis nesa. So mae gynna ni 2 wsos ogia i ddysgu. Ac wrth gwrs hwyl oedd hyn wrth gwrs naturiol oedd i bod wrth gwrs yn sirios ofnadwy ac ond o beth a dweud sirios dim di'r gwell. So be nathon ni fel criw ifanc oedd cael gafal ar un o'r ogia. Ac o'na lais oedd a synders o dan drws. Ac o'na o hym gobaith de. A trio deitha fo de. A ti'n be, a gyn ti lais ysdi sta ti'n gwrando na'n beth da ni'n neud a dysgu. Ond de, wrach sa gyn ti chans o unig i clon, ti'n bo? O, da chi'n meddwl. A ddim da bo rownd i'r gor de. A rwy'n arall yn dweud, fel un mae canu, cael canna ni ar afadon, neu beth felly, ti'n mo. Ar afadon, a dyn, dysgu'r geiriau, roed nhw ar y papur iddo fo. Roedd nhw bob man, doedd. Ac oedd y llais yn, a hynna'n camol. Ac ond dawn, wyt ti'n gwachad television gyda'r nos, dweud? Yndw, yndw nhw. Wyt ti wedi gweld Sunday Night at the Palladium? Ew, do, na, di ane. Iawn, ti wedi gweld pa mae'r boi'n canu fanno. Mae o'n twllwch, ond mae'r gola ma'n dydi anna fo. Yndi, mae o. O wana, rwy'n i'r gola allan yn caban. De, a dyn geith Wilmina ar y fancw iwsio spotlamp. A dyn hwnnw sefyll yn gwylod, a sefyll a ben bwr yn rhaid y gola na fo. A dyn o. Ac o'n job cadw gwynaf syth, o pawb fel un yna. A dyma fo'n dechrau canu. O, mi chollodd ei rags te. O, bob man. Oedd y geiriau bob man ac oedd o'n dal i forio mynd yn de ac ni sy'n gwneud. O, mi gath o tiars te. Bob wisrog yn de. O, gyn e bob baith. Ia, oedd gyn bawb i ffug enw. O, rhaid chi watchad union beth chi'n neud yna. Neu oedd chi'n cael eich enwi yn syth te. Esiampl cyntaf oedd gwrs o'n had yn gweithio yna. Fer fforddoliwr de. Oedd yn gosod baria. A di bob amser oedd yn cario nogs, oedd ni'n galw nhw'n nogs i roed yn y bariau, i gadw'r bariau ni lle. So, tafu nogs oedd o'n syth de. Ond yr ei, fel dwi'n dweud, amball un o fydwch chi'n dweud nhw'n de. Ond dwi'n cofio un o'r ein hiw bach. Da ni yna hiw di enw fo, na'i menwi neb de. Ond be oedd o'n neud yn boria, pan oedd y bus y stopio, wrth ymwyl y glorian yn fanno. Oedd o'n di mewn siop yn gorad yn ddian. Ac y rheswm am hynny oedd o'n gwybod bod chwarelwr yn mynd i nôl i sigarets a felly. A fydda hiw bach yn mynd i nôl, mae'n cael pacad o wdbain chi mawr o 5 fel arfer de, a reid pacad 10. Dyna hynny efo fo. Dyn so'n o'r oged i anghofio sigarets a felly, oedd o'n gyda prynu nhw gen hiw. Ond o'n cofio hynny mewn, o'n i ynod i gwybod yn y siop yn Glorian. Ac oedd o'n trio chwilio am bres. Ac oedd o'n ystyn pisyn tair a rhywbeth a oedd y boi'n dyn cymryd bres o ddanno fo, a mae'n rhaid y pisyn tair. O'n i'n creu a dyma rwy'n dy mewn de. Mae yw! A slap dy gefn. A dyma'n llyncu'r pisyn tair. Wrth gwrs yw cadw mi gaiodd o wedyn de. A chi fe hiw mwyn i bocs de. A felly fi o de, rhywbeth a felly. Oedd o'n amser bendigedig a yr iaith Gymraeg yn bob dim doedd. Car Gwyllt un wrth gwrs oedd, oedd, os i'ch chi, oedd bob un chwarelwr yn gweithio, a mod mewn un chwaral oedd o. Achos oedd yr un clen digon da i ddod lawr arni o'r lle llydu sydd, rhy serth de. Ond oedd un clen rhaid fi yn ardderchog. A be oedd o, rhwng, be da chi'n alw, y gofaint oedd yn gweithio yna ar y saer coed. Oedd o'n gedi gwneud car, os i'ch chi, tamad o bren oedd o. A un olwyn a ni fel a olwyn a roller. Y syniad oedd o chi'n istar y Car Gwyllt. Ar un rêl, oedd chi fel amdano fi'n llawr. Ac o'ch chi gedi dod lawr o'r dop Graig Ddu. Os di rhywun yn gwybod am Graig Ddu. I'r gwylod mewn rhyw 4 munud. So chi'n dangos. Ac rhyw frec bach yn pwysa fel hyn, jyst i ddalodd o, ac oedd o'n berig bwyd te.
Genna ni gig Car Gwyllt nos Sadwrn, a fydd o'r tro gyntaf ni fod ar lwyfan ers brodar chdi. Hwna'n anffurfiol, dweud. Oedd, pryd ydych chi brodi? 2013. Beth y dyddiad? Medi 23. Ti'n gweld Sar? Mae o yn... Ie? Da ni gyd beth ydy fyny, so mae'n reit anodd cael ni gyd efo'n gilydd. So da ni bod yn practisio eitha aml, swn i'n deud, ond i cael pawb efo'i gilydd mae wedi bod yn reit anodd. Dwi wedi twtio drums as fi, sydd i anweledig stopio. Ond, tyfa, oedd o jyst dod yn ôl. Rhai marfer oedd o'n reit slo, ond oedd rhai yn mynd rili da, dwi. Mae'r atgo yna, yndi? Yndi. Ond oedd angen, jyst chydig bach o olew, da. Llwyth. Ddod yn ôl. Dim yn unig, da ni'n perfformio, ond... Wel, ti'n enwedig, da ni'n trefnu'r peth hefyd, de. Wedyn, mae hwnna'n ffactor all, sy'n... Yndi. Bach yn odd, yndi. Da ni'n trefnu'r peth fa. Ni chwarae yna fo. Dwi eisiau trefnu lawr. Mae eisiau gwaed newydd, oce fa. Dwi'n gynnau ofn hynna, bod i'n nacyd nos Sadwrn, ond bydd y vibe mor... Mae'n gymaint yn dod. Mae'n gymaint o gwyliau rhwng Cymru a falle fan. A gydael o symud yn ôl. A dda jyst yn teimlo'n iawn i wneud rhywbeth fan. Bendant, angen gwyl Cymraeg yn blaena. Gyn ti lot o bethau'n digwydd yma trwy'r flwyddyn. Ond i ni fel bobl sy'n ymddiddori mewn cerddoriaeth, does yn byd cerddorol yn digwydd yma. A mae Car Gwyllt yn falle cic yn dyn i'r ysfa yma o gael pethau Cymraeg yn y dre i feddwl bod ti'n un o trefi mwyaf Cymraeg y byd. Beth dal bod yn dod i'r blaenau de, fair play de. Mae'n awesome. Bydd Car Gwyllt yn ôl i'r blaenau, a be gwell tywydd enigedig, digon o gwrw, a na hi. Ti'n mynd dros Gymru a gen ti lot o wyliau sy'n cael lot o gyllid y wlad, grantia, felly, sy'n briliant, mae angen o. Ond hefyd, mae eisiau balans o gwyliau llawr gwlad yr ynddo. Pryd o'n i'n gigio pethau, gyda chdi fel cae yn efyn a pethau doedd yn digwydd. Lot o'r fel gwyliau bach yn digwydd rhwng gogledd. Rownd sîn oedd yn digwydd yna'n barod mewn ffordd e, ac adeiladu ar hwnna. Rwy'n peth fod gwydyr yn Llanrwst a pethau. Yn lle bod y gwyliau yn cael ei ploncio mewn lle, oedd o'n actually dod o'r gymuned neu o'r beth yn digwydd yna beth bynnag. Dwi wedi bod yn byw mas ffos dwi'n meddwl. A byddwn ni mewn ffos arall, mae'n siŵr. Fi sydd bod trefnu gynllunio efo'r tocynna, trio sortio pawb efo'i tocynna, pobl gwerthu nhw ar y we, partalws, bunting. O, dwi'n gwybod. Mae'n byd mond y byd goch prawn a dwi'n sgen syniad. Mae'n brysur fa. A mae pawb yn cael hwyl. Mae'n mynd i sgwyl yna. Sy'n am llawer o bobl, mae'n dechrau off efo. A byddwn nhw'n dechrau chwarae, mae'r bobl yn troi fyny. A wedyn mae'n jyst dechrau deud bethau, a mae'n lot fwy o bobl troi fyny. Mae'n i gyd yn dechrau dawnsio. Fatha bod na rhywbeth... Fatha bod na Car Gwyllt digwydd yn Bro Ffestiniog neu rhywbeth fel yna. Noson gwych i gael yn Bro Ffestiniog, a mae'n neis cael rhywbeth ar stipan drws. Mae Blaenau fe'n gymuned bendigedig. Mae pawb allan ar y gyd yma. O Blaenau, Pendryn, Carlach, bob man yma. Da chi'n edrych ymlaen i weld anweledig? O, yndan. Pwy dyn nhw? Be sy'n bod y wych ydy, ydyn ni roed y marc i fyny heddiw. Ac yna cymysgedd o bobl o'r clwb rygbi, clwb ffwtsbol, bob sgwithio seren ni yn rhoid o'i fyny. Ac oedd o'n hwyl, oedd o'n deimlad braf, oedd dod at ei gilydd lle. Oedd, bod chdi'n mynd comisiynu contractio cwmni mawr i roed y ferc i fyny. Neud o'n hynna'n da, gael ysbryd
cymunedol braf, doedd. O bobl ifanc o'r gista na, oedd o'n brydad. A hefyd bobl allan o woodwork sy'n meddwl yr un peth, bo angen cydweithio, bo angen i bobl wneud pethau efo'i gilydd. Os yw'r clwb rygbi, dwi'n meddwl ffantastig o'n i, a criw yn ni yn helpu, a bobl lleol, busnesau lleol yn cyfrannu pethau, so mae wedi bod yn absolutely brilliant, so mae wedi bod yn hollol dda, da ni gyd bod yn trefnu hyn efo gwyn, lot o gwyn, a gwen ar y Be sy'n hyrt am yr interview yma, dde? Mae di benni ar y cwestiwn, dde? A ti'n gorau gwisgo het gwahanol? Comiti. Ceir-gwyllt Car Gwyllt. Ola! Anwedig. Ola! Comiti, wan. Ie. Sa'ch chi beth yn cael hynna? Yna, duality. Be dyn backwards? Comiti. Punter. Blwyna gallu cael bad name weithiau, ond ti'n gweld hyn yn digwydd on, de. Pawb at ei gilydd, de. Car Gwyllt on, bad on, de. Pawb yn dweud hynna'n, wedi ddim cyrro fo, ti'n gweld. I fi, definite. Sa'n unlla gwell, blwyna, di'n lle, mae'n cael bad press weithiau, so. Fynd yma. O'r bobl mwyaf cynnas yn mynd croesawu sgidi, Wythnos yma, yn bersonol, a dwi ddim eisiau rhanantu, fel mae bobl am y gorffennol weithiau, dysgu oddi wrth hanes ni, dylsa ni de. Ond mae cymeriadau bobl di dod allan. Di siarad efo amball i hen chwarelwr yn ddiweddar dros yr wythnos dwytha, a just y straeon. Ond hefyd, o'n i wedi gyrru neges i rwy'n dod o blaen, beth sydd wedi dod yn amlwg ydy caredigrwydd bobl o bob o genhedlaeth, a pan wyt ti'n sgwrsio efo bobl ifanc sydd ddim allan ymwybodol o'i treftadaeth, ond mae gen nhw barch a natod, parch naturiol at genhedlaeth nesaf, a mae hwnna'n rhywbeth allan nhw'n ei golli wrth golli, dim colli diwydiant ond colli rhywbeth sy'n cysylltu ni, a dyna mae'r wsos yma di wneud, dwi'n meddwl ydi ail cysylltu cymuned. Fel ydodd John Davies, yr hanesydd, oedd hi ferch o'n gweithio yn y Pengwern, a dwi'n meddwl i fi hwn sydd yn wych am bobl Bro Ffestiniog neu Bro Ffestiniog, maen nhw'n bonkers, ond yn nhw byth yn boring. Lechi glas o'r sofa, mewn Wellingtons a Trowsys gyrru, mewn defaid yn hystod o becca, foddi ar ffigur yn ystod. Waio! Mae'n ysbryd yn hanes y goma, sy'n wedi cadw'n sydd wedi gada. Oli does yn hosbi wrth y chwal, a Johnny'n hosbi canad a treu anwan. Waio! Pawb yn dweud o ti'n bwyd. This is not Sgwrs hawliad yn fama, o chwarae teg dwy'n yma I ddechrau. Ond y gwylia ma'n nhw'n cael eu creifio, ac yn yr haf. So fel o Mae'n dweud bod ti'n bwyd y glaw yn wyna. Ffestiniog. A dwi'n Lechi mae'n braf o hyn yn wyna. Ffestiniog. Mae pob dweud bod ti'n bwyd y glaw yn wyna. Ffestiniog. Hello Wales, lovely country.
bit like Scotland, but there's not enough golf courses here to appease me. But I'm a bit pissed off. I came to, whatever the hell you say this place name, to find coal. I'm a big coal person. Came to Wales, hoping to find coal. Didn't find any. All I got is these shitty little slates. Never heard of a slate before, okay? On my roof, I've got tiles, okay? Shipped in from Mexico, shipped in from America, okay? And these slates don't do a thing for me, okay? And since I've been here, I haven't seen one single gun. I'm so pissed off, okay? Can't wait to get back to New York.